Tamezwarut, lweɛda i l'association, l'association-agi tlul-d, il y a de là, le 31 janvier 2009. Ur tt-nfiti ara, donc, Llan widak iḥeḍren, llan wiyaḍ ur neḥḍir ara, sḥassfen, on leur a promis que asmi ara kfun warrac leqraya, ad nexdem une rencontre, une cérémonie pour fêter l'événement. Bah, troisièmement, ça fait partie de nos objectifs, les rencontres familiales. C'est l'un de nos objectifs. Donc, tameɣra n wass-agi, thegga-yawen-tt-id l'association, et puis je tiens à remercier tous les membres du conseil d'administration. Ad wen-t-id-présenter, llan wigad i t-yeẓran, llan wigad ur s-nettwefk ara lḥal ad t-ẓren, ad t-issinen ass-agi. Vian Seddiq, c'est le vice-président. Vian Sfan, c'est le ministre des Finances, c'est le financier. Hassan Sebbar, c'est le chargé aux affaires, aux relations avec les municipalités. Illa Masrouk Mou, il est absent ass-agi, ma s-nessuref, s-nniḍen, ur yezmir ara ad d-yas. Ça, c'est le chargé, voilà, à l'enseignement français. Akked Mouloud Idir, c'est le chargé à la logistique. Ad nernu Ṣaleḥ Ǧlal, gma-tneɣ Ṣaleḥ. C'est le chargé à l'administration, yefka-aɣ-d ufud d ameqqran ussan-agi ineggura, ur yestufa ara, nesɛa lecɣal nniḍen, il a pris congé jusqu'à ce que ad yekfu lecɣal-is. Ata ad yuɣal, ad yefk afud n lweɛd. Et puis, ad s-iniɣ aussi tanemmirt i Meɣẓur, ma yella di Marikan, c'est le coordinateur de l'association-agi. Par rapport à ça. Ayɣer yeswa aman? Donc, c'est la tanemmirt tameqqrant i les membres du conseil d'administration, i iqeddcen quand même, c'est 31 janvier, ass-agi, ṣṣawḍen ɣer wacu nexdem. Ad d-iniɣ tanemmirt tameqqrant i wid i ɣ-iɛawnen, à citer le comité des parents d'élèves, à Momo, qui fait partie du comité des parents d'élèves, et on a la place, deuxième Chaban, Chaban Mariam, Kra Chaban. Troisième, Alexis Gagné, Ahmed Yusara, il confirme la présence ici du Colorado, je ne sais pas pourquoi, mais là, il y a voilà. Bla ma nettu widak i d-yekkan surtout ɣef lmerqa, i d-yekkan aṭas si lweqt-nsen, c'est le corps enseignant, les enseignants i ɣ-yesɣaren les 2 mois-agi, et puis sseɣren-aɣ baṭel bénévolement. Ugin ad nexleṣ, du mois pour mois, depuis mois de juin-agi, ad qqaren pas question ad xellṣen l'association-agi ad démarrer, nekkni ad tt-nɛiwen, xellṣen les cotisations-nsen, rnan sseɣrayen, ttruḥun chaque dimanche, sseɣrayen baṭel. As-iniɣ tanemmirt tameqqrant, tanemmirt tajmilt tameqqrant, à leur tête, Boumdine Omar. Akka Omar, ugin ad nexleṣ, mais nhegga-as quelque chose de symbolique i ccix-agi, ma fi Omar ad nruḥ ad tawiḍ tixelṣit. C'est juste, c'est symbolique. Tanemmirt. Ad s-tfukkeḍ, ncallah. Ad nɛeddi ɣer gma-tneɣ Lḥsen Amar, ccix n tmaziɣt netta, depuis le début ad yefka afud. Le troisième, gma-tneɣ Yidir Heqqan. Akka Yidir, Tanemmirt-nwen, imi ad nheggim iman-nwen i septembre, ncallah. On est là pour s'entraider, bac ad nexdem afus deg ufus. Ad as-nini tanemmirt tameqqrant. C'est pas négligeable, d acu i ɣ-d-yefka, rniɣ-d seksu, rniɣ-d zzit, rniɣ-d lgazuz, et puis akka ɣ-d-yebda, ṣṣber, ḥaca ṣṣber, tamaziɣt-agi et tout ça. Donc, d gma-tneɣ, c'est le militant de toujours de la cause, si zman-is d gma-tneɣ Ɛebderrezzaq. Voilà. Il fait l'import-export, il fait tous les produits maghrébins, algériens, tunisiens, marocains et tout ça. C'est les fameux tout ça, c'est riche. Et puis, les produits, c'est l'immédiat, l'immédiat, avec un grand service. Eh ben, ur ntettu ara tilawin i iqedcen si ṣṣbeḥ-agi, si 10 ṣṣbeḥ ar sswayeɛ seksu, bac ad yessewjed akka, ad as-tini tanemmirt tameqqrant, parce que c'est pas évident. Ouais, Farida, akka. Warda, Fatiḥa, Nadia, akked Faḍma. Ad as-nini tanemmirt tameqqrant, u nessaram ad ken-yeɛǧeb ṣṣwar-agi, ad ken-yeɛǧeb seksu-agi, et puis on aura besoin de commentaires sur donc l'association vos réactions et tout ça. Awen-d-iniɣ tanemmirt, ssarameɣ lewqat-nni igerrzen, bon appétit s tezmert-nwen, seksu à volonté, ǧǧet-awen kra n ddeɛwa, ǧǧet ad rreɣ ṣṣeḥḥa. Tanemmirt fell-awen, aseggas Lilya d Mesxanti, ad awen-d-yini ahil, mačči. Tanemmirt. Alors, donc, ass-agi, alors, ass-agi, aṭas ad d-mmektin asmi llan d imeẓyanen cwiya. Newwi-awen-d kra n tezlatin, newwi-d ula d kunwi. C'est du karaoké kabyle. Umbeɛd, bon, ẓriɣ daɣen ala nekkni d iḍebbalen akk nḥemmel ccḍeḥ. Ad nɛeddi cwiya daɣen ad necḍeḥ ciṭuḥ la musique et puis la danse. La tfayet tullas, ad texdem ciṭuḥ la chorale, yeɛni ilaq ad tɛawnem aṭas. Après, daɣen ad nɛeddi ad nuɣal arma d ɣur-wen, ad nɣenni daɣen ciṭuḥ. Après, tella yiwet n tmeṭṭut akkenni, yiwet n taddart, cwiya kan taddart-nni. Alors, ad d-tawi yiwen ucewwiq. Après, mbeɛd ass-agi, daɣen ad tekkim. Ad nexdem timzizzelt. Alors, irgazen, deuxième cycle, Céline akked Linda, premier cycle. Dagi mazal. Dagi mazal. Amen. Allah ibarek.